Ti Masakbayan. Ti napalabas, singin ti impas ngay ni Jonalyn, kat inampun mat da Nana Gemma ken Mark. Gapu iti amakda, nga ibabawi ni Jonalyn ti anak na, imadayo nga rod dagitoy. Iti panaglabas ti aldaw, managsaksakit ni Jonalyn, simken iti panunot na dagiti anak na. Iti maysang aldaw, nagranadamani ken tatalyon iti terminal ti jeep. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ala, panawan takan. Umay ka, iha. Tata, anya ka di tinagan dahi na pintas sa balasitang? Di da ko nintal talag. Pimanaw dalatan. Ang nagpintas man ti balasitang akadwana. Kasla da ka ingas na anakit kita kon. Asino nga ta? At talalaki ang nakita mi di paradaan ti jeep. Nagkintayagak, iti dinamag na numanukano ti tawon ko, iti imputot ko ti anak ta. Imbagtawan dito iti anak ta. Napan iti pagadalan, iso adi na mangag ti pagsarsaritaan ta. Asino nga taday di alalaki? Apay asabali ti riknak iti pan nakakita ken kuana. Driver kano ka tinangsikog idi ka ni Jonalyn nga ina ti anak ta. Driver kunam? Saan nga ta driver day di alalaki? Taapay nga day di paradaan ti jeep? Ha? Ang mga no iso day jay tinakasikog ka ni Jonalyn. Wah, delikado nga rod. Masapol aliklika kung ti magna iti day di alugar. Rumbang laang, ang mga numaamuan na ka ni Jonalyn, adata tinangala iti ubing. Diyak ipalubos ay adayuda kadata ti ubing. Amom ka di, anakita kong ti kasingin ti anak ta. Nagkita kami di tiyandaan. Bakla tinangampun iti kasingin ti anak ta. Agkakaingas dalaunay. Claire, balasang ko. Si kakadidaitan. Nabayag adita nagkit-kita Da kayo matgayam, nana. Papanan nyo ka dita, da kayo dito'y kalsada. Agur urayak itilugan, taagudong ako ma. Nagpintas gaya man abalasang ti anak ni Jonalyn, nana. Ay, saan mo nga ipalagip dayjay agarang ganjang? Linipat kon akas anak. Saan nyo ka din mapakawan, nana? Ha? Mapakawan mo ka di ti tao, adi na amot agkid daw iti pamakawan. Ha? Nagtangsit dayjay, ingrata. Masaksakit ita, nana. Kasapulan na ti mga sikasukan kwa na. Ay na, tila ang bagbagi na ti inas-asikaso na ide. So nga ita, bayam nga asikasuan na ti bagi na. Ay, saan ang mangiramraman? Kahit ko kasarita ni Jonalyn. Saan asimrag takanayon nga gurigor? Anya ti ibagam, bulat singam ka di manan? At ngamin na ibagana. Yung pinanawan na kadagos. Kaya't ko amaamuan no anya di imbagana idi. May papanitian niya. Saan mo kuman alukwan man ang tigayim ko? Tada nga rod marikrik na amadi. Saan ko alukuan? At dala kaya't ko amaamuan kan kuana. Ibagak kan kuana nga da kayat mo amaamuan. Agsarita kayon to, inton maimbagan. Nagyaman na ka, Claire. Agsubliak to manen. Tagsarita kamin to itinalapat. No saan mo kumaaliniwayan ti pagrebengam kan kuana, agasawa kayo kumaita. Kasano nga tano dumtang ti tiyempo abiru ka ni Jonalyn ti anak na. Dahit ang arod mo ti pagamam kak bakit. Uray saan ta apudno nga anak ti ubing. Napatagan kanyak. Uray siya, lakay. Napatag kanyak ti ubing. Diyak kayat apanawan na ta. Kataramidag amin apamuspusan tapno di da maala kadata ti ubing. Uwan,
No kasapulan a pumanaw tayo dito'y adiso, aramiden ta. Bayam, tanumadlaw ko agandaten da asublyan ti ubing, ipanawtan. Kapilitan aday ta ti aramiden ta. Kukuhata ti ubing. Talaga kukuat. Data tinang padakkel ken kuana. Iso ana patag-unay kadata. Nasingpet ken nalailo ti anak ta kadata. Iso patpatgak unay ti anak ta. Aglidayak lakit di numapukaw ta. Nagsarita kami kaninanang mo, idinagawin ak ije lugar tayo. Anya tinagsaritaan nyo. Naibagak nga darikrik naam. Madlaw nga da sakit tinakam na kan ka. Kaguradak ka di pa'y. Nga oray kastoy ti kasasaad ko. Masakita. Ibalakad ko amay mayat no ka dumawat iti pamakawan kan kuana. Tapno maikat ti sakit tinakam na kan ka. Mapanak to no adda turad ko asumango kadakwada iti anak ko. Ay, apay ngamin nga inuray mo ti kasjay kabayag, adi ka nagpakumbaba. Ay, jak man amo. Idi na salon atak pa'y. Kaslang amin saan adumteng dayto yagundaway. May mayat no saan nga itantan ti mabalin tayo nga aramiden iti nasapsapa. Di tay amo ti bihag. Uray na salon at tayo ita. Di tay amo inton bigat. Imbag ta nasabat kayo, auntie. Naku na ni Lola, masakit ka no ti inak. Anya ka di ti sakit na? Kanayon nga agurigor. Kan nasakit ka no ti sikat, kan saksa na. Ay, kasta ka di. High blood, kan nadadaal ti kidney na. Gapo iti katutumar na iti agas, asaan nga in reseta ti doktor. Apay, nagtumar iti agas, auntie. Idi kanayon nga agsaksakit ti sikat kan saka na. Dayjay, nagtumar iti agas a kontra iti ut-ut. Iso dayjay, di na pa'y ngamin impakita iti doktor sakbay a nagtumar. Kadwana ka di tinangisukatan na kanyak nga anak, auntie. Ah? Ay, kwa. Awan ka balay na nga ubing. Ay, ti kayat ko asawan. Awan ka dwana, iti kwarto nga abangan na. Kuna ni Lola ang masikog. Iso alinaksid na. Ayan ti inyanak na, auntie. Saan kumat nga mo no ayan ti ubing basang? Ay nga ma, nagpasngay ka di, auntie? Uwan? Ala, ibagak kan katipod no. Saan kumat siguro apakabasulan no ibagak? Nay, apay akas tati langam, apok. Masakit ka kade? Saan, Lola? Nagsarita kami kan ni Auntie Claire itay. Kat, anya ngay ti paglidayam ita. Gapo ka di ta masakit ti inam? Saan, Lola? Diyak amo ti mariknak, itinamuhak. Anya tinaamuam? Naganak ka no itisingin na babae. Ngamin padawat na. Anya? Singin, impadawat na. Ay, awan na talaga ti amaw jay inam. Adan sa akat dadal ti utak na. Anya nga tatila nga dagiti kakabsat ko asingin, Lola. Sino ka no tinangtedan na kadagiti anak na? Di da kanumutin makitkita tinangala iti ubing, Lola. Yapo, no saan ka siguro nga inala ide? Impadawat na kamot iti sabali at tao. Claire, kado anak man. Mapantamanan iti ospital. Madimanan tirik na. Agpakada akpay ka ni boss Amang ano din nakpalubusan. Adulakit di ti tao itay dya restaurant. Nagrigat ti awan katakunay na iti tiyempo ti sakit. Iso patag ti anak. No babasit da pailaan. Talaga narigat ti mga sikaso kadakwada. Ngam inton dadakkeldan. Isuda ti makatulong kan ka. Kumustang atamot ni Leonora nga anak ko. Dakkel itan. Natulnog ka ni Lola na dayjay nga ubing. Dakkel akatulungan ni nanang mo ijabalay na. Kaano nga ta makitak ti anak ko? Nalakalaang mat amakitam no kayat mo. Amom mat ti lugar tayo.
Adda ngamin amak ko ang makipagkita kan ko, ana. Nang runa no makita nak ni nanang. Ikatamtiki na nga to ti Purwam. No maminsan, ikulbo na ka ti Pride. Ako nada. Nagado dagita ipalaboratorim. Dakkelakit di ti magastom dita. Apay akastoy. Nagado ti sakit ko. Tilang unay kidney. Kasapulak ti madialysis. Nadadaal ka nun ti kidnim. Sapay nagrigat ti madialysis. Gasto kan rigat dayta. High blood ka pa'y. Mariknak anak kapsutak pa yun. Jak gayam na ibagakan ka ti plano ti anak mo. Umay ka no dito'y syudad. Umay agbirok iti trabaho na. Nasaya at mat no makaumay. Tapno adda mga sikaso kanya. Kaya't na nga ti mga sikaso kan ka? Apay kumaasan. Anak ko day jay. Hoy, Mark! Mabiit lang. Adala damagag. Oy, ay Diyos ko, day. Apay ang nakita nak. Apay adi mo kaya't makita ka. Oy, saan man? Ay no, ang mga numaisagmakak ay narigatan. Apay kumaamay sagmak ka. Si Kamat. Hoy, ang mga nuibagam ka ni Jonalyn ang nagkita ta. Ada ka ti basol mo ka ni Jonalyn? Takasla kabutang mo? Awan basol ko kankwana. Ang mga nuumay na alaan ti anak ko. Masakit ni Jonalyn. Di nan kabaulan nga alaan ti anak na, tawan pang biyag na. Anya? Masakit ni Jonalyn? Anya nga iti sakit na? High blood. Kan ada sakit na iti kidney. Masapol kanon ama dialysis. Ay na, imbag ta nakita ka dito tsindaan nga agmay-maysa, nana. Ha, apay ka di. Anya ti masapol mo kanya. Ay, awan masapul ko. Ang adda imaritis ko kan ka. Anya ka di dayjay. Pagsayaatan ka di naamwam dayta. Uwan-uwan niya. Si kanto ti mangibaga, no pagsayaatan wenno saan. Ibagam nga ruden, di nakpaggagaran. Masakit ka no ni Jonalyn. Ay, masapul ka no nga agdialysis. Ha, iti dayjay kinaubing na? Agdialysis? Uy, huwag nga rod. Dahi tamat ti imbaga ni Claire, idi nagsabat kami. Lakay, nagsabat kami iti bakla na ngampon iti kasingin ti anak ta. Ket, kadua nakadimot inampun na. Saan? Naibaga na kanyak, masakit ka no ni Jonalyn. Masapol ka no nga agdialysis. Kan high blood kan upay. Uray kaskasano. Isupay laeng ti ina ti anak ta. Kaya't ko kumaamakita. Amang nubirukan na ti anak na. Numabalin, di ta kumaikan iti pagsakitan tinakam ti anak ta. Dayta ita ti may sa aparikot. Makonkonsensya kasanuno kayat ni Jonalyn amakita ti anak na. Ang kasanon, ang mga nuan niya ti epekto na iti panunot ti ubing numamuan na ti amin. Dayta nga rod kat. Iso masapul a panunutan ta na imbag. Noan niya ti umnyo nga addang nga iwayat ta. Apay asan kayo adumanon iti boarding house, nana? Ada kayo mat dito'y kalsada. Kaya't ka kumamakasarita, balasang ko. Anya ka diti pagsaritaan tayo, nana. Masakit ka no ni Jonalyn. Ada ka di pa'y dita boarding house? Saan ka di pa'y anagawid? Ada pa'y dita, nana. Saan ang makaawid? Taadayo ti pagpadayalisisan na no agawid. Di na ka di damdamagan ti anak na. Ada dagiti panawon na malagip na. Ngam awan mabalin na Taadayo ket ngarud ken kuana, nana. Nakaro ka di ti kasasaad na. Oo, nana. Kaya't ko kumamot ang makita na di anak na. Amang dakkel ti epekto na iti ubing. Numaamuan na nga ampun laeng. Napatag ngaminan kada kami ti ubing.
Tarigagayam ka di makita dagiti anak mo? Sa anak ka nasaya at ngayon na kadakwatan. Adda ka di pa'y karbangak kadakwatan. No, agpakita dakan ka. Kabailam ka di, asaan mo nga ibaga kadakwada as si katipud no nga inada? Tapno, saan matamasaknan tirik nada? Makitak pa'y nga taida. Damdamagagkan ka. Kayat mo ka di nga agragsak dagiti anak mo? Nga awan pakariribukan da? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.